dalam sini kalau kita buka ya, di sini ada semacam 3 wadah ya. Jadi ini nanti bisa untuk 3 rasa ya. Nah di sini untuk yang pertama ini kita masukkan serbuk green tea ya. Di sini ini sudah masuk ya. Kemudian ini untuk orange juice ya. Di sini saya mau beri isi untuk rasa kopi. Oh maaf, green tea ya. Jadi saya tambahkan serbuk green tea dan gula pasir di sini. Kemudian nanti kita tutup. Ya, kita kembalikan. Setiap jenis ini beda, jadi nanti sobat kuliner bisa ngeset dari sini ya. Ini kita set, nanti kita nyalakan set ya dengan mode ya. Nanti kita set terlebih dahulu ya. Dan kalau sudah kita tutup ya, kemudian dari arah sini ya, kita bisa menambahkan air ya. Jadi kita bisa menambahkan air dari sini ya, dari atas ya. Kemudian kalau sudah terisi, air sudah terisi, serbuk minuman sudah terisi, kita tinggal menyalakan tombol on yang sebelah sini. Ya, ini kita nyalakan. Oke. Nah, di sini nanti dia akan menyala tombol heating ya. Jadi dia akan untuk memanaskan air terlebih dahulu ya. Kemudian kalau sudah ini heatingnya sudah selesai, jadi air itu udah panas, nanti dia akan menyala tombol operating ya. Untuk operasionalnya dia akan menyala ya. Kalau operasional sudah menyala, nanti kita bisa langsung mengeluarkan ya hasil minumannya dengan kita menekan tombol di sini ya. Di sini ada 3 tombol ya. Jadi tombol yang sebelah sini nanti yang tadi rasa green tea, yang di tengah tadi adalah rasa orange juice, yang di sini, yang di sebelah sini nanti adalah untuk kopinya ya. Kita tunggu sampai dia panas dulu ya, sampai menyala operatingnya. Sobat kuliner, alat ini mempunyai daya sekitar 800 watt ya. Nah, di sini tombol operatingnya sudah menyala ya, berarti itu tanda bahwa ini alat sudah siap untuk dipakai ya. Di sini kita langsung tekan tombol ya untuk mengeluarkan. Ya, di sini saya tekan tombol yang di tengah. Berarti ini nanti rasanya adalah orange juice. Selanjutnya saya mau mengeluarkan yang rasa green tea ya. Di sini saya tetap masukkan ya, di sini gelasnya ya, di sini. Kemudian saya tekan kalau green tea, saya tekan yang sebelah kiri. Ya. Nah, ini cairan green tea-nya udah keluar. Sobat kuliner, inilah hasil dari alat coffee vending ini ya. Nah sobat kuliner, bagaimana? Sangat simpel dan praktis bukan? Alat ini sangat cocok kalau tersedia di kafe Anda. Jadi segera miliki alat coffee vending ini karena memang hemat dari energi, juga hemat dari biaya ya. Oke, jika Anda berminat sobat kuliner, segera hubungi kami di Crystal Machinery, Jalan Raya, Rukun Mapan Utara, Blok CA nomor 24. Oke, alamat ada di bawah ini.